Kardom to marlia tum kaduk we phanta nili video long kelang tum han ansitame choro parlo tum pinile thot sitame nili border issue mate ilitum non la ki phowoi kasuli boy a video pen kachiju ke do video se semar poning tum don marlia tum pinia bangke kapadu silo ilitum kaching hon a ek orival timung sitame pili bangke kapadiar ni lola sika duk we sitame ar namar dom pi hurlo na alang li kharjong sitame sining ring me kidun long je phan ilitum phan ko anne nanga ching hon karbia khai phan ami thang long le kacherai dun kom ajoine se apran ke dam nang lo alangli ke ilitum phan belo pole pudam se tamelo don marli tum phere re pen apran la an ke chipia bang ke lasi la so puthak bang nili asap so ke epon kang tung bang ke potsila ili karbia tum ahoi long kai ke se tame apran ke dam nang lo la pen kupia pot se ka chi bohong wer lo ka chini ni tum ta do o ta hai la pen ka chini atum se ke ong lo la bang ke la ilitum la west karbiang long long hedi tapat area pustami hedi isi disputed area along si puridon loklot Assam Meghalaya Ahoi along ke ine ke long kre hini do lason disputed area hedi mate kachikroi kre boundary kachikroi ke la an kilometers ke nitum pot la an ke nitum pu lapu Meghalaya sarkar pen punoi lapu Assam ilitum la west karbiang long pen punoi sitami hedi long kre hini do la long kre hini pen abangke long truck abangke alam ki jud ep lo hala bangke mentu se alam ki pajut ma pulote la bangke 2022 March hotsi MOU mate Memorandum of Understanding pehdi hala so hotsi give and take policy pen chingwai chingsai pen si long truck bangke pajut etlo don marli tum ha dil hi along si sign sitame kachepi dam lol elitum pu council pen akit hetum sita dolo la pen Assam sarkar pen ministers tum ta dolo la pen home minister pu sitame hala dak advice ki pidun bang dolo la si hala so angno si dil hi long si sign kori dam lo bon sitame patumi incident hala langpang hap tapat tang hola la hai so area bangke non an sitame solve se lang hala dak bangke hala akunon long truck ke solve se do lang mati la soalam ki mane kapat juje langa area bang si puridun loklo la si la sai ka chuti kia ling la pen mane sokerot po kalite soke e po hut posita me kai kita la so ka che bohong bangke ilik ar lenga tum si face du nang wer lo don marle tum atima la phase 2 wedi phase 1 phase 2 pudo la so ka chingwa along hedi hala phase 1 abangke hala long truck bang pajut etlo la pen phase 2 abangke la Karbi west karbiang long pen la pu west janta hills hedi la panara tribe and karbia tribe abang si ilitum bang si chipho nang wer lo don marle tum la si border ke do tum hedi sung pi khangjang an lapu karbiang long border pudet delo hedi state border punoi international border punoi la border ke do tumbang si hedi main ke face dam nang ti atima choklem chodam posita me kai ke ta phere nang ju ason hala tuma sarkar tum pitong nai pujini local tum pitong nai pujini la hai phedi la si bang nang sop jun dia prang pen hedi apran sita me dam nang ju ti dilo la si non ilitum kaching hon tapada ratum ansita me courageous pick lo alang litum hansita me big salute lo alang litum ko ane ha hok ke do pensi bangjok bang bia ko pensita me alang litum long le nang keche rai pidun litum badu sita me ining duk lo apong la son munit ki thinang munira pran ke dam lang ilitum akarbia khai mon sita me kopi siklem lang mati di don marli tum lasi ining chepa biaret puta chokche derlo lasi ilitum akha do government atum ahin pensita me arleng ke thetum sita me alang litum sta solution ke mathavek ji puathema alang litum ta karbia avivek lasi chonghong lo nang alang litum solution ke me sen ke wanje aphan let's hope for the best pu ansini li bang ning je ponchot lo don marli tum lasi laso video jong sining dok plote like comment share pik tha don marli atum la pen pini ke chokche kachini kitkipu kaido plote nang litum thanang pare dun ignai don marli tum to me thakme korwang thu